Siap, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai lagi perjalanan ngabuburit hari Minggu. Awas saya budak ngabuburit ini mulai dari Jalan Gatot Subroto. Kita gaskeun cuy. Ngabuburit biasa bersama istri saya sama anak saya. Inilah suasana Jalan Gatot Subroto. Mulai pedagang jualan buat tajil, mulai beres-beres. Wah cuy, ada truk cuy, susah di itunya. Kita susul saja, susah cuy. Kita kebut cuy. Di depan adalah Bandung Supermall, Bandung. Sebelah kanan, di sebelah kanan ntar sedikit lagi cuy. Anginnya besar sekali di sebelah kanan Bandung Supermall Bandung atau Trans Studio. Kita lurus saja. Mulai rame nih pada pedagang kaki lima, mulai jualan buat tajil berbuka puasa. Awas cuy, suka banyak yang belok ke sini nih, ke Sesko Bandung. Hati-hati cuy. Cuaca mendung dingin. Awas bro. Kirimis ya. Awas cuy, ada mobil di depan. Awas, ada bapak tentara nyebrang. Kirimis cuy, ngabuburitnya. Flyover Jalan Ngaswi di atas ada bapak tentara cuy.
Beliling ke mana lah? Beren? Waduh. Kita lurus saja. Kita melihat suasana alun-alun Asia Afrika. Kita lurus. Aduh. Awas cuy, ada yang parkir. Kita lurus saja. Anginnya besar sekali. Gaskeun lah. Hujan gerimis juga. Aduh ya yang lari. Gaskeun bro. Sekali nih di hari ke-6 bulan puasa 1445 Hijriah tahun 2024. Suasananya kayak begini nih. Aduh, angin besar si Jalu nih yang suka menemani saya. Aduh, kita lurus saja. Tuh ada tank wajah sebelah kiri. Tunggu tank wajah. Awas cuy, lagi lampu merah, lampu hijau. Kita gaskeun wae. Hati-hati. Nah, ini mah simpang 5 Bandung, tunggunya di sebelah kanan. Aduh sibuk sama sekali. Gerimis ya. Gerimis hujan cuy. Aduh gimana nih. Kita meneduh dulu. Teduhnya di mana nih? Berteduh dulu. Ntar di sini dulu cuy. Berteduh dulu. Hujan cuy di Jalan Asia Afrika. Hujan ternyata. Tunggu dulu. Tunggu dulu sebentar. Hujan cuy. Kita istirahat dulu. Hujan. Kita mulai lagi cuy, gaskeun lagi. Udah reda hujannya.
Kita mulai lagi, lanjutkan. Tadi hujan, ada iklan cuy. Kita lanjutkan lagi. Nah, di depan lampu merah. Inilah jalan Asia Afrika, harus hati-hati. Lampu merah. Kita lanjut lagi cuy. Udah lampu hijau, kita lurus saja. Inilah jalan Asia Afrika, Bandung. Aduh, anginnya besar. Tuh ada yang foto-foto sebelah kanan. Di depan kita belok ke kanan saja. Ini banyak orang yang ngabuburit. Kita belok kanan. Inilah Gedung Merdeka Bandung. Ada patroli polisi. Aduh, ada hantu tuh, penampakan ada ada hantu, banyak hantu nih. Kita lurus saja, kita belok ke kanan. Jalan terusan ABC, kita lurus, kita belok ke kiri ke Jalan Braga. Inilah Jalan Braga Bandung. Suasananya kayak gini di hari ke-6 puasa 1445 Hijriah. Kita ke sini, kita ngabuburit keliling kota Bandung. Banyak yang jualan lukisan. Sebelah kiri tuh ada kafe-kafe yang mau makan di sini. Banyak kafe-kafe, tempat nongkrong anak muda maupun udah tua. Aduh, jalannya cuy macet. Inilah Jalan Braga yang terkenal di Bandung, tempat para nongkrong. Aduh cuy, ya ayo kita belok ke kiri saja cuy. Kita belok ke kiri, kita keliling-keliling. Kita belok ke kanan. Kayaknya poek lagi nih cuaca. Kita belok ke kanan. Kita belok ke kiri cuy. Di sebelah kanan itu Balai Kota Bandung. Kita lurus saja.
yang mau main ke Balai Kota Bandung belok ke kanan nih, ditutup kayaknya. Kita lurus saja. Kita ke Jalan Dago saja lah. Awas, banyak yang parkir. Ke Jalan Dago ya. Oh, gerimis lagi. Gimana nyuhananya? Hah? Gerimis lagi. Hujan lagi. Kita cari tempat neduh lagi. Kita belok ke kanan. Gerimis. Kita ke Jalan Dago saja. Aduh, alhamdulillah hujan. Hujan. Bandung juga hujan nih. Kita cari tempat neduh dulu cuy. Waduh, neduhnya di mana yang hujan cuy. Kita cari tempat neduh dulu. Hujan. Alhamdulillah, jadi barokah hujannya. Kita lurus saja. Hujan, saudara-saudara. Nggak tahu nih ke kamera jelas enggak. Kita belok ke kiri saja. Mudah-mudahan hujannya reda. Kita belok ke kanan, ke kiri saja. Awas, hati-hati cuy. Kita cari tempat neduh dulu. Aduh, di mana yangnya neduhana? Hujan, saudara-saudara. Kita cari tempat berteduh. Hujan cuy. Awas cuy, hujan cuy. Inilah Jalan Dago Bandung. Sepi hujan cuy ini. Aduh, kamera saya kehujanan. Aduh, semakin besar. Ada taman radio, awas di sebelah kiri, tapi nggak ada tempat teduh. Tidak ada tempat berteduh cuy. Kita, aduh, kamera saya kehujanan. Oh, tempat teduh yang di mana nih? Oh, di mana? Tempat teduh. Kita matiin dulu. Hujan cuy. Ini berteduh di Jembatan Surapati Bandung. Hujan guys, kita berteduh dulu di bawah flyover.
guys, motor di jalur di situ tuh di Putu ya, di jalur lagi diam. Rame buburitnya. Nah, di jembatan flyover Surapati rame guys. Itu Taman Dago Bandung di depan. Di depan Taman Dago.